Mets-toi sur ton séant, lève tes yeux, dérange ce drap glacé qui fait des plis sur ton front d'ange. Ouvre tes mains et prends ce livre. Il est à toi. Ce livre où vit mon âme, espoir, deuil, rêve, effroi. Ce livre qui contient le spectre de ma vie, mes angoisses, mon aube, hélas, de pleurs suivis, l'ombre et son ouragan, la rose et son pistil. Ce livre azuré, triste, orageux, d'où sort-il? D'où sort le blême éclair qui déchire la brume? Depuis 4 ans j'habite un tourbillon d'écume. Ce livre en a jailli, Dieu dicté, j'écrivais. Quand je suis paille au vent, va, dit l'esprit, je vais. Et quand j'eus terminé ces pages, quand ce livre se mit à palpiter, à respirer, à vivre, une église des champs que le lyre verdit, dont la tour sonne l'heure à mon néant, m'a dit, ton cantique est fini. Donne-le-moi, poète. Je le réclame, a dit la forêt inquiète. Et le doux pré fleuri m'a dit, donne-le-moi. La mer, en le voyant frémir, m'a dit, pourquoi ne pas me le jeter puisque c'est une voile. C'est à moi qu'appartient cet hymne, a dit l'étoile. Donne-le-nous, songeur, ont crié les grands vents. Et les oiseaux m'ont dit, vas-tu, pas aux vivants, offrir ce livre, éclos si loin de leur querelle? Laisse-nous l'emporter dans nos nids, sur nos ailes. Mais le vent n'aura point mon livre aux cieux profonds, ni la sauvage mer livrée au noir typhon, ouvrant et refermant ses flots, âpres embûches, ni la verte forêt qu'emplit un bruit de ruche, ni l'église où le temps fait tourner son compas. Le pré ne l'aura pas, l'astre ne l'aura pas, l'oiseau ne l'aura pas. Qu'il soit aigle ou colombe, les nids ne l'auront pas. Je le donne à la tombe. Autrefois, quand septembre en larmes revenait, je partais. Je quittais tout ce qui me connaît. Je m'évadais. Paris s'effaçait. Rien. Personne. J'allais. Je n'étais plus qu'une ombre qui frissonne. Je fuyais. Seul. Sans voir. Sans penser. Sans parler. Sachant bien que j'irais où je devais aller. Hélas, je n'aurais pu même dire je souffre. Et, comme subissant l'attraction d'un gouffre, que le chemin fut beau, pluvieux,
froid, mauvais. J'ignorais. Je marchais devant moi. J'arrivais. Ô souvenir, aux formes horribles des collines. Et pendant que la mère et la sœur, orphelines, pleuraient dans la maison, je cherchais le lieu noir avec l'avidité morne du désespoir. Puis j'allais au champ triste, à côté de l'église, tête nue, à pas lents, les cheveux dans la bise, l'œil aux cieux. J'approchais. L'accablement soutient. Les arbres murmuraient, c'est le père qui vient. Les ronces écartaient, leurs branches desséchées. Je marchais à travers les humbles croix penchées, disant je ne sais quels doux et funèbres mots, et je m'agenouillais au milieu des rameaux, sur la pierre qu'on voit blanche dans la verdure. Pourquoi donc dormais-tu d'une façon si dure que tu n'entendais pas lorsque je t'appelais? Et les pêcheurs passaient en traînant leurs filets et disaient qu'est-ce donc que cet homme qui songe? Et le jour, et le soir, et l'ombre qui s'allonge, et Vénus, qui pour moi jadis étincela, tout avait disparu que j'étais encore là. J'étais là, suppliant celui qui nous exauce. J'adorais. Je laissais tomber sur cette fosse, hélas, où j'avais vu s'évanouir mes cieux, tout mon cœur, goutte à goutte, en pleurs silencieux. J'effeuillais de la sauge et de la clématite. Je me la rappelais quand elle était petite, quand elle m'apportait des lys et des jasmins, ou quand elle prenait ma plume dans ses mains, gaie et riant d'avoir de l'encre à ses doigts roses. Je respirais les fleurs sur cette cendre éclose. Je fixais mon regard sur ces froids gazons verts. Et par moments, ô Dieu, je voyais à travers la pierre du tombeau comme une lueur d'âme. Oui, jadis, quand cette heure en deuil qui me réclame tintait dans le ciel triste et dans mon cœur saignant, rien ne me retenait et j'allais. Maintenant, hélas, ô fleuve, ô bois, vallon dont je fus l'hôte, elle sait, n'est-ce pas, que ce n'est pas ma faute. Si, depuis ces 4 ans, pauvre cœur sans flambeau, je ne suis pas allé prier sur son tombeau. Ainsi, ce noir chemin que je faisais, ce marbre que je contemplais, pâle, adossé contre un arbre, ce tombeau sur lequel mes pieds pouvaient marcher, la nuit que je voyais lentement approcher, ces ifs, ce crépuscule avec ce cimetière, ces sanglots qui du moins tombaient sur cette pierre, ô mon Dieu, tout cela, c'était donc du bonheur. Dis,
Qu'as-tu fait pendant tout ce temps-là? Seigneur, qu'a-t-elle fait? Vois-tu la vie en vos demeures? À quelle horloge d'ombre as-tu compté mes heures? As-tu, sans bruit, parfois poussé l'autre endormi? Et t'es-tu, m'attendant, réveillé à demi? T'es-tu, pâle, accoudé à l'obscure fenêtre de l'infini, cherchant dans l'ombre à reconnaître un passant, à travers le noir cercueil mal joint, attentive, écoutant si tu n'entendais point quelqu'un marcher vers toi dans l'éternité sombre? Étais-tu recouché ainsi qu'un mât qui sombre, en disant « Qu'est-ce donc? Mon père ne vient pas ?» Avez-vous tous les deux parlé de moi tout bas? Que de fois j'ai choisi, tout mouillé de rosée, des lys dans mon jardin, des lys dans ma pensée. Que de fois j'ai cueilli de l'aubépine en fleurs. Que de fois j'ai, là-bas, cherché la tour d'Harfleur, murmurant « C'est demain que je pars ». Et, stupide, je calculais le vent et la voile rapide, puis ma main s'ouvrait triste et je disais « Tout fuit ». Et le bouquet tombait, sinistre, dans la nuit. Oh, que de fois, sentant qu'elle devait m'attendre, j'ai pris ce que j'avais dans le cœur de plus tendre pour en chercher quelqu'un qui passerait par là. Lazare ouvrit les yeux quand Jésus l'appela. Quand je lui parle, hélas, pourquoi les ferme-t-elle? Où serait donc le mal quand, de l'ombre mortelle, l'amour violerait 2 fois le noir secret? Et quand ce qu'un Dieu fit, un père le ferait. Que ce livre du moins, obscur message, arrive, murmure à ce silence, et flot à cette rive, qu'il y tombe, sanglots, soupirs, larmes d'amour, qu'il entre en ce sépulcre où sont entrés un jour le baiser, la jeunesse, et l'aube, et la rosée, et le rire adoré de la fraîche épousée, et la joie, et mon cœur qui n'est pas ressorti. Qui soit le cri d'espoir, qui n'a jamais menti, le chant du deuil, la voix du pâle adieu qui pleure, le rêve dont on sent l'aile qui nous effleure, qu'elle dise « Quelqu'un est là, j'entends du bruit », qu'il soit comme le pas de mon âme en sa nuit. Ce livre, légion tournoyante et sans nombre, d'oiseaux blancs dans l'aurore et d'oiseaux noirs dans l'ombre, ce vol de souvenirs fuyant à l'horizon, cet essaim que je lâche au seuil de ma prison, je vous le confie, air, souffle, nuée, espace. Que ce fauve océan qui me parle à voix basse lui soit clément, l'épargne et le laisse passer, et que le vent ait soin de n'en rien disperser, et jusqu'au froid caveau fidèlement apporte ce don mystérieux de l'absent à la morte. Ô Dieu,
puisqu'en effet dans ces sombres feuillets, dans ces strophes qu'au fond de vos yeux je cueillais, dans ces chants murmurés comme un épithalame, pendant que vous tourniez les pages de mon âme, puisque j'ai, dans ce livre, enregistré mes jours, mes mots, mes deuils, mes cris, dans les problèmes sourds, mes amours, mes travaux, ma vie heure par heure, puisque vous ne voulez pas encore que je meure, et qu'il faut bien pourtant que j'aille lui parler, puisque je sens le vent de l'infini souffler sur ce livre qu'emplit l'orage et les mystères, puisque j'ai versé là toutes vos ombres, terre, humanité, douleur, dont je suis le passant, puisque de mon esprit, de mon cœur, de mon sang, j'ai fait l'âcre parfum de ces versets funèbres. Va-t'en, livre, à l'azur, à travers les ténèbres. Fuis vers la brume, où tout à pas lent est conduit. Oui, qu'il vole à la fosse, à la tombe, à la nuit, comme une feuille d'arbre ou comme une âme d'homme, qu'il roule au gouffre, où va tout ce que la voix nomme, qui tombe au plus profond du sépulcre hagard, à côté d'elle, ô mort, et que là, le regard, près de l'ange qui dort, lumineux et sublime, le voit épanoui, sombre fleur de l'abîme. Ô doux commencement d'azur qui me trompiez, ô bonheur, je vous ai durement expié. J'ai le droit aujourd'hui d'être, quand la nuit tombe, un de ceux qui se font écouter de la tombe, et qui font, en parlant aux morts blêmes et seuls, remuer lentement les plis noirs des linceuls, et dont la parole, âpre ou tendre, émeut les pierres, les grains dans les sillons, les ombres dans les bières, la vague et la nuée, et devient une voix de la nature ainsi que la rumeur des bois. Car voilà, n'est-ce pas, tombeau, bien des années que je marche au milieu des croix infortunées, échevelé parmi les ifs et les cyprès, l'âme au bord de la nuit, et m'approchant tout près, et que je vais, courbé sur le cercueil austère, questionnant le plomb, les clous, le ver de terre, qui pour moi sort des yeux de la tête de mort, le squelette qui rit, le squelette qui mord, les mains aux doigts noueux, les crânes, les poussières, et les os des genoux qui savent des prières. Hélas, j'ai fouillé tout. J'ai voulu voir le fond. Pourquoi le mal en nous avec le bien se fond? J'ai voulu le savoir. J'ai dit, que faut-il croire? J'ai creusé la lumière et l'aurore et la gloire, l'enfant joyeux, la Vierge et sa chaste frayeur, et l'amour, et la vie, et l'âme, fossoyeur. Qu'ai-je appris? J'ai, pensif, tout saisi sans rien prendre. J'ai vu beaucoup de nuits et fait beaucoup de cendres. Qui sommes-nous? Que veut dire ce mot, toujours? Et j'ai tout enseveli. Songe, espoir, amour, dans la fosse que j'ai creusée en ma poitrine. Qui donc a la science? Où donc est la doctrine? Oh, que ne suis-je encore le rêveur d'autrefois, qui s'égarait dans l'herbe, et les prés, et les bois, qui marchait
souriant, le soir, quand le ciel brille, tenant la main petite et blanche de sa fille, et qui, joyeux, laissant luire le firmament, laissant l'enfant parler, se sentait lentement emplir de cet azur et de cette innocence. Entre Dieu qui flamboie et l'ange qui l'encense, j'ai vécu, j'ai lutté, sans crainte, sans remords. Puis ma porte soudain s'ouvrit devant la mort, cette visite brusque et terrible de l'ombre. Tu passes, en laissant le vide et le décombre, ô spectre, tu saisis mon ange, et tu frappas. Un tombeau fut dès lors le but de tous mes pas. Je ne puis plus reprendre aujourd'hui dans la plaine mon sentier d'autrefois qui descend vers la Seine. Je ne puis plus aller où j'allais. Je ne puis, pareil à la laveuse assise au bord du puits, que m'accouder au mur de l'éternel abîme. Paris m'est éclipsé par l'énorme Solyme, la haute Notre-Dame à présent, qui me luit, c'est l'ombre ayant deux tours, le silence et la nuit, et laissant des clartés trouer ses fatales voiles, et je vois sur mon front un panthéon d'étoiles. Si j'appelle Rouen, Villequier, Caudebec, toute l'ombre me crie Horeb, Cédron, Balbec. Et si je pars, m'arrête à la première lieue et me dit tourne-toi vers l'immensité bleue. Et me dit les chemins où tu marchais sont clos. Penche-toi sur les nuits, sur les vents, sur les flots. À quoi penses-tu donc? Que fais-tu, solitaire? Crois-tu donc sous tes pieds avoir encore la terre? Ou vas-tu de la sorte et machinalement? Ô songeur, penche-toi sur l'être et l'élément. Écoute la rumeur des âmes dans les ondes. Contemple. S'il te faut de la cendre, les mondes, cherche au moins la poussière immense. Si tu veux mêler de la poussière à tes sombres cheveux, et regarde, en dehors de ton propre martyre, le grand néant, si c'est le néant qui t'attire. Sois tout à ces soleils où tu remonteras. Laisse là ton vil coin de terre. Tends les bras, ô proscrit de l'azur, vers les astres patries. Revois-y refleurir tes aurores flétries. Deviens le grand œil fixe ouvert sur le grand tout. Penche-toi sur l'énigme où l'être se dissout, sur tout ce qui naît, vit, marche, s'éteint, succombe, sur tout le genre humain et sur toute la tombe. Mais mon cœur toujours saigne du même côté. C'est en vain que les cieux, les nuits, l'éternité veulent distraire une âme et calmer un atome. Tout l'éblouissement des lumières du dôme m'ôte-t-il une larme? Ah, l'étendue a beau me parler, me montrer l'universel tombeau, les soirs sereins, les bois rêveurs, la lune amie, j'écoute et je reviens à la douce endormie. Des fleurs? Oh, si j'avais des fleurs! Si je pouvais aller semer des lys sur ces deux froids chevets, si je pouvais couvrir de fleurs mon ange pâle. Les fleurs sont l'or, l'azur, l'émeraude, l'opale. Le cercueil au milieu des fleurs veut se coucher. Les fleurs aiment la mort,
et Dieu les fait toucher par leurs racines aux os, par leur parfum aux âmes. Puisque je ne le puis, au lieu que nous aimâmes, puisque Dieu ne veut pas nous laisser revenir, puisqu'il nous faut lâcher ce qu'on croyait tenir, puisque le froid destin, dans ma geôle profonde, sur la première porte en scelle une seconde, et sur le père triste et sur l'enfant qui dort, ferme l'exil après avoir fermé la mort, puisqu'il est impossible à présent que je jette même un brin de bruyère à sa fosse muette. C'est bien le moins qu'elle est mon âme, n'est-ce pas? Ô vent noir dont j'entends sur mon plafond le pas, tempête, hiver qui bat ma vitre de ta grêle, mer, nuit, et je l'ai mise en ce livre pour elle. Prends ce livre, et dis-toi, ceci vient du vivant que nous avons laissé derrière nous, rêvant. Prends. Et, quoique de loin, reconnais ma voix, âme. Oh, ta cendre est le lit de mon reste de flamme, ta tombe est mon espoir, ma charité, ma foi. Ton linceul toujours flotte entre la vie et moi. Prends ce livre et fais-en sortir un divin psaume, qu'entre tes vagues mains il devienne fantôme, qu'il blanchisse, pareil à l'aube qui pâlit, à mesure que l'œil de mon ange le lit, et qu'il s'évanouisse, et flotte, et disparaisse, ainsi qu'un âtre obscur qu'un souffle errant caresse, ainsi qu'une lueur qu'on voit passer le soir, ainsi qu'un tourbillon de feu de l'encensoir, et que, sous ton regard éblouissant et sombre, chaque page s'en aille en étoile dans l'ombre. Oh, quoi que nous fassions, et quoi que nous disions, soit que notre âme plane au vent des visions, soit qu'elle se cramponne à l'argile natale, toujours nous arrivons à ta grotte fatale, Gethsémani, qu'éclaire une vague lueur. Ô rocher de l'étrange et funèbre sueur, cave où l'esprit combat le destin, ouverture sur les profonds effrois de la sombre nature. Entre, d'où le lion sort rêveur, en voyant quelqu'un de plus sinistre et de plus effrayant. La douleur, entrée, pâle, amère, échevelée. Ô chute, asile, ô seuil de la trouble vallée d'où nous apercevons nos enfuyants écours, nos propres pas marqués dans la fange des jours, l'échelle où le mal pèse et monte, spectre louche, l'âpre frémissement de la palme farouche, les degrés noirs, tirant en bas les blancs degrés, et les frissons au front des anges effarés. Toujours, nous arrivons à cette solitude, et, là, nous nous taisons, sentant la plénitude. Paix à l'ombre, dormez, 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 dormez. Être, groupe confus lentement transformé. Dormez, les champs. Dormez, les fleurs. Dormez, les tombes. Toi,
murs, seuil des maisons, pierre des catacombes, feuilles au fond des bois, plumes au fond des nids. Dormez, dormez, brins d'herbe, et dormez, infini. Calmez-vous, forêt, chêne, érable, frêne, yeuse. Silence sur la grande horreur religieuse, sur l'océan qui lutte et qui ronge son mort, et sur l'apaisement insondable des morts. Paix à l'obscurité muette et redoutée. Paix au doute effrayant, à l'immense ombre athée. À toi, nature, cercle et centre, âme et milieu, fourmillement de tout, solitude de Dieu. Ô génération aux brumeuses haleines, reposez-vous, pas noirs qui marchez dans les plaines. Dormez, vous qui saignez. Dormez, vous qui pleurez. Douleur, douleur, douleur. Fermez vos yeux sacrés. Tout est religion et rien n'est imposture. Que sur toute existence et toute créature, vivant du souffle humain ou du souffle animal, debout au seuil du bien, croulante au bord du mal, tendre ou farouche, immonde ou splendide, humble ou grande, la vaste paix des cieux de toutes parts descende. Que les enfers dormants rêvent les paradis. Assoupissez-vous, flots, mer, vent, âme. Tandis qu'assis sur la montagne, en présence de l'être, précipice où l'on voit pêle-mêle apparaître les créations, l'astre et l'homme, les essieux de ces chars de soleil que nous nommons les cieux, les globes, fruits vermeils des divines ramées, les comètes d'argent dans un champ noir semé, l'arme blanche du drap mortuaire des nuits, les chaos, les hivers, ces lugubres ennuis, pâles, ivres d'ignorance, éblouis de ténèbres, voyant dans l'infini s'écrire des algèbres, le contemplateur, triste et meurtri mais serein, mesure le problème aux murailles d'airain, cherche à distinguer l'aube à travers les prodiges, se penche, frémissant, au puits des grands vertiges, suit de l'œil des blancheurs qui passent, Alcyon, et regarde, pensif, s'étoiler de rayons, de clarté, de lueur, vaguement enflammé, le gouffre monstrueux
plein d'énormes fumées.